Ladies and gentlemen, this is your host, Lou Vegas. You're now tuning to Hip Hop で学ぶ英語 Radio. 皆様ごきげんよう。リル・ベガスとともに今夜のお相手を務めます、木戸祐樹です。今日も一日お疲れ様でした。気温がぐっと下がり、葉が色づき始め、すっかり秋となった今日この頃、皆様いかがお過ごしでしょうか。この時期になると、これまで順調にお付き合いしてきた方との突然の別れを迎え、悲しみに暮れる方も多いのではないでしょうか。今夜はそんなあなたのために、あの人との別れを惜しむ3曲と題して、あなたの失恋の痛みに寄り添ってくれる3曲をお届けします。順調にお付き合いしてきた方との突然の別れ。確かにこの時期、そんな方も多いかもしれませんね。私も今、これまでの時期にお別れしてきた一人一人の女性の顔を思い浮かべ、今頃あの人は何をしているだろうとしんみりした気持ちになっています。でも大丈夫。神様はあなたに乗り越えられない試練など与えません。今あなたが抱えている痛みも、いつかきっと笑って振り返ることのできる日が来るはずです。今夜はしっぽり、カベルネ・ソーヴィニヨンなんかのボトルを開けてお楽しみください。何か別の作業をしながらバックグラウンドで再生してお聞きいただくのも良いでしょう。とにかく、今夜があなたにとって上質な時間となることを願ってやみません。では早速、1曲目をご紹介しましょう。Boys to Men で End of the World。We belong together.You know that I'm right. Why do you play with my heart? Why do you play with my mind? You said we'd be forever. Said it never died. How could you love me and leave me and never say goodbye?知れた名曲ですね。はい、1992年の映画ブーメランサウンドトラックからのシングルです。ボーイズ・トゥ・メンの代表曲であるばかりでなく、コンプレックスが選ぶ90年代のベスト R&B 楽曲でも1位に輝いている名曲中の名曲ですね。ブーメランが30年前ですか。当時お付き合いしていた方と一緒に見に行き、一緒に笑い転げたのを昨日のことのように思い出します。笑いの効果とは素晴らしいもので、自分と同じタイミングで笑うこの人といつまでもこうして一緒にいたいと思ったのでした。その方は先日お話しされていたボディーガードの彼女と同じ方でしょうか。返答がないようなので、ここで主力の一節をお届けしましょう。Still I can't let go. It's unnatural. You belong to me. I belong to you. 僕らはこの旅路の果てに来たけれど、今でも君を忘れられない。こんなのおかしいよ。君は僕のもの。僕は君のもの。という意味ですね。
シンプルながら心に深く響く歌詞ですね。しかし、そんなにも大切に思う相手と、なぜ別れる選択をしてしまったのでしょうか。バース部分の歌詞から判断するに、別れを切り出したのは彼女の方のようですね。Why do you play with my heart? Why do you play with my mind? どうして僕の心をもてあそぶんだい？どうして僕を悩ませるんだ？とネイタンが歌っていることからも明らかでしょう。なるほど。確かにショーンの歌詞の中でも、君が誰かをこんなにも愛するのは初めてと述べられていますね。しかしそれらはあくまで男性目線での話に過ぎないことを忘れてはなりません。深く愛した人のこととなると、得てして自分本位になりがちなもの。私もかつてポップで学ぶ英語ラディオ、今夜はあの人との別れを惜しむ3曲と題して、あなたの失恋の痛みに寄り添ってくれる3曲をお届けしています。続いてはこちら、アッシュで Burn。 But I understandWhy? See, it's burning me to hold on to this. I know this is something I gotta do, but that don't mean I want to. What I'm trying to say is that I love you. I feel like this is coming to an end, and it's better for me to let it go now than hold on and hurt you.For me to say this, it's coming from my heart. It's been a long time coming, but we didn't bend, fell apart. We really wanna work this out, but I don't think you're gonna change. I do, but you don't. Think it's best we go our separate ways. Tell me why I should stay in this relationship when I'm hurting, baby. I ain't happy, baby, 'cause there's so many other things I gotta deal with.But you know that it's over. Let it burn, let it burn, let it burn. Gotta listen to papers I ain't supposed to. Got somebody here, but I want you, 'cause the feeling ain't the same. Find myself calling her your name. Ladies, tell me, do you understand? Now my fellas, do you feel my pain? これも言わずと知れた名曲ですね。はい、先月の番組で扱った Simple Things も収録されている2004年のアルバム Confessions からのセカンドシングルです。それではこの曲から主力の一節をお届けしましょう。When you're feeling ain't the same and your body don't want to, but you know, gotta let it go, 'cause the party ain't jumping like it used to. Even though this might burn, let it burn, let it burn, gotta let it burn. 前と同じ気持ちになれなくても、なかなか別れは切り出せないとき、それでも終わらせなきゃ。だってパーティーは前みたいに楽しくないし、傷つくかもしれないけれど、終わりにしよう、終わりにしよう、終わりにしなきゃ、という意味ですね。詞液動詞、let の使い方に加え、反復される動詞が省略されている点にもご注意ください。ここでは、your body don't want to の後に、let it go、it used to の後に、be jumping が省略されています。この曲もまた、別れたくないのに別れるという複雑な状況を歌ったものですね。ここで別れを切り出しているのはあくまで男性の方なのですよね。はい、もちろんです。しかしそんな彼も2バース目では、
彼女に送るべきでないメッセージを送り、別の女性を彼女の名前で呼んでしまい、過ちを犯したことを認めつつ、彼女が戻ってくるのを願っています。すると、バーンは恋の終わりだけでなく、自分から別れを切り出した彼女との失恋を経て、打ちひしがれる彼の心をも表しているのですね。なんて都合のいい。しかし、これに共感できない男性などいるでしょうか。こうしたあけすけな感情の描写も、この曲を名曲たらしめる要素と言えるのではないでしょうか。ヒップホップで学ぶ英語ラディオ。今夜は、あの人との別れを惜しむ3曲と題して、あなたの失恋の痛みに寄り添ってくれる3曲をお届けしています。最後はこちら、Ella May で Anymore。You don't need to call anymore. Don't fuck with you at all anymore. You don't need to stall anymore, anymore. We don't keep in touch anymore. Cause we ain't in love anymore. Anymore, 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 anymore. Used to be the one for me, baby, baby. Used to be the one, used to be the one, babe.You've been switching up on me lately, lately. You've been switching up, you've been switching up, babe. All facts, so I'ma hit the club all trap Pull up in the Lux, all black Crush up this Bud Light, yeah, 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 without you, baby I'm in, I'm in, now you acting up, goddamn, goddamn Got me crisscross, fall back Told you from the joint, jump, I can do bad, bad, bad without you, baby This drama's getting old.Different episode, same old show all facts I'ma hit the strip, all trap Make these bitches rich, all cash Talk on this blunt like, yeah, yeah, yeah Thoughts, baby You don't need to call anymore Don't fuck with you at all anymore You don't need to stall anymore, anymore We don't keep in touch anymore Cause we ain't in love anymoreAnymore, anymore, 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 anymore You were like a drug, had me waving, waving You were like a drug, you were like a drug, but I don't feel the buzz no more, baby, baby I don't feel the buzz, I don't feel the buzz, but all facts, so I'ma hit the club, all trap Pull up in the Lux, all black Crush up this Bud Light, yeah, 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 without you, baby I'm in, I'm in, now you acting up, goddamn, goddamn Got me crisscross, fall back Told you from the joint, jump, I can do bad, bad, bad without you, baby This drama's getting old, need to let it go Different episode, same old show all facts, I'ma hit the strip, all trap Make these bitches rich, all cash Talk on this blunt like, yeah, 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 without you, babySo I ain't gonna call anymore Don't fuck with you at all anymore I ain't gonna fall anymore, anymore You won't feel my touch anymore Cause we ain't in love anymore これもまた言わずと知れた名曲ですね。はい、そうなんです。エラメイのサード EP Ready からの一曲です。 Ready といえばあの言わずと知れた名曲ブールアップが収録されている作品ではないですか。見かけてるのはもちろんマスタードですよね。その通りです。リスナーの皆様にはこれを機に彼女のデビューアルバムエラ・メイ以前の作品もぜひ聴いてみていただきたいものですね。それでは珠玉の一節をお届けします。Different episode, same old show all facts, I'ma hit the strip, all trap This drama's getting old, need to let it go Different episode, same old show 同じことの繰り返し、もう終わりにしなきゃ同じ番組の違うエピソードという意味ですね。 Get old は直訳すれば古くなるという意味ですが、何かに飽き飽きしている場合にまたというニュアンスを込めて It's getting old などと言いますね。 Different episode, same old show も似た意味で
同じことの繰り返しを表すのによく用いられます。この曲では Anymore と No More の両方が用いられてますね。通例 Not とともに用いられるのは Anymore の方、しかしラップなどの歌詞においてはしばしば No More が代わりに用いられます。どちらが出てきても意味が取れるよう歌詞を読み込んでみてください。それにしても先ほどの Boys to Men や Usher とは異なり、エラメイのこの曲からは相手に愛想を尽かして吹っ切れたような様子が読み取れますね。女性の方が失恋からの立ち直りが早いというのはやっぱり本当のことなのでしょうか。ヒドさん、女心というものが分かっていませんね。これも一種の強がりかもしれませんよ。女性が吹っ切れたように見える、そんな時にこそ一度強く抱きしめてあげれば、彼女はきっとまたあなたの元に戻ってくるでしょう。リルベガスさん、一部本当のことを言ってるのかもしれませんが、表現がシンプルに気持ち悪いです。ヒップホップで学ぶ英語ラディオ、お別れの時間がやってまいりました。今夜のあの人との別れを惜しむ3曲、いかがでしたでしょうか。お相手はリルベガスと木戸祐樹でした。番組へのお便りなどもお待ちしています。ハッシュタグヒップホップで学ぶ英語をつけて、ご意見ご感想などつぶやいてください。無理をしていただく必要はありませんが、あなたが最近失恋し今回の番組を聞いて元気づけられたなんてことがあれば、我々としてもこんなに嬉しいことはありません。我々は皆さんの恋を応援しています。それでは皆さん、素敵な週末を。